Vous êtes-vous déjà demandé si les mondes que vous explorez dans vos jeux vidéo préférés recèlent des secrets au-delà de l'écran? Aujourd'hui, nous allons décortiquer l'histoire d'Activision Blizzard, un géant du divertissement interactif, où l'innovation, l'ambition et, peut-être, un mythe ou deux, s'entremêlent. D'un Atari cassé à la rébellion créative. Remontons en 1979, en Californie. L'industrie du jeu vidéo en était à ses balbutiements, mais Atari régnait en maître. 4 programmeurs, David Crane, Larry Kaplan, Alan Miller et Bob Whitehead, pensaient